Siʻi kāiga e mamata mai, mālō ia te kātaki. Bonsoir à tous et merci de nous rester fidèles. Nous vous souhaitons la bienvenue pour ce spécial numéro de Talanoa qui nous emmène cette fois-ci à Futuna pour y retrouver notre collègue Apolosio Titilaiki qui nous propose ce soir une entrevue faite auprès de monsieur Tanifa Savelio, originaire de Vaisei dans le royaume de Sigave. Une entrevue riche en culture en vue de la commémoration de la journée territoriale du patrimoine qu'on célèbre aujourd'hui, vendredi 21 septembre 2018. Mais avant de les retrouver, nous vous proposons d'abord d'admirer cette belle rencontre en terre calédonienne de Soana Tufele qui nous fait découvrir le métier de monsieur Kavauvea Sosefo, un des sculpteurs renommés de Futuna, originaire de Ono, installé depuis longtemps à Païta, en Nouvelle-Calédonie. C'est la rubrique culture de Talanoa, réalisée grâce à la collaboration de nos confrères de Nouvelle-Calédonie la Première avec Kaio Tui, que nous saluons au passage. Agaaga kehe leva totatou afiafi kāiga he ko te felia ono leva ʻaenī ʻo te Talanoa ʻe fai mai leva mai Futuna e te tuʻagaʻane gāue ʻaenī ko Apolosio Titilaiki. Maʻuhiga kehe age kāiga ʻa tatou ʻu fāmili, ʻa natou ʻu maʻu mahino ki tatatou aga fakafenua, ʻo feala ke natou vaevae mai ai foki hanatou ʻu maʻu ki te aga fakafenua ʻa tatou ʻe tou toe fakamanatu ʻi te ʻaho nei, ʻaho 21 ʻo Sepetepeli. Kae ʻi muʻa nei ʻo te tuku atu ʻo te fakafelāveʻi ʻa te tautamai ʻaenī mai Futuna, ʻe tou ʻuluaki mamata age pe muʻa kāiga ki he kumi logo ʻa Soana Tufele Niu Kaletonia ki te tamai ʻaenī ko Sosefo Kavauvea. ʻE haʻu ia mai Ono kae kua fualoa ia tana maʻuli ʻi Païta ʻi Niu Kaletonia, ʻo ʻuhiga pea mo siʻona maʻuli gāue fakatufuga. Neʻe toe kehe age foki ia te ʻaluʻaga ʻo te tokoni gāue ʻa te ʻu tuʻagaʻane mai Niu Kaletonia la Première ʻi te higoa ʻo Kaio Tui. Kotou mamata mai. Kāiga mamata mai, mālō la koutou kātaki. Talanoa e soko atu ia le afalogo ʻo le aso nei ki le maʻuli ʻo le tufuga lenei ko Sosefo Kavauvea. Mavae Sosefo mo lona fāmili mei Futuna ʻi le feituʻu 2004 ʻo maʻuli Kaletonia nei ʻo kaku mai ai ki aso ʻanei. ʻE tou fakatasi nei ʻi le kapela lenei ʻo le Famille Tapu ʻi Aue, talinakau ai ia ki le teuteuʻi ʻo le kapela lenei, ti mo ʻiki atu ʻana gaoiʻaga, ko ia tonu lenei, ka tou fakatasi ki ai. Sosefo, e fakamālō atu, mālō lau kātaki. ʻI muʻa ta māsau ki lou maʻuli tufuga, ti mo au gaoi, ʻe mafai muʻa ke aga ʻo tuku mai se kupu e tasi kia latou fuli ko le kāiga ʻo Futuna mo ʻUvea ʻe mamata mai kiate koe ʻi le afiafi nei. Ko au Sosefo Kavauvea, ko oku mātuʻa ko Kavauvea Soane mo Kavauvea Losa. Na kau tupu ʻi Futuna, ti na kau ʻalu lenei 2004, ʻo maʻuli ʻi fenua nei. Ti ko loku feituʻu kau 38 lenei. ʻE tou nofo nei ʻi kapela lenei ʻo le Famille Tapu ʻi Aue, ʻe matala na i ai au gaoi na ke aga ʻo fai mai ki kapela lenei. ʻE mafai la ka aga nei Sosefo ke ke aga muʻa ʻo fakasāsā mai au gaoiʻaga na? Io, ʻi muʻa ʻo fakamatala atu ʻo gaoiʻaga na kau aga ʻo fakasoko lenei, ko moliga la ma se tagata, ma se tama atu na ke kole kiate au. Ko tagata ko Tuigana Asitelo. Sa na ke kau ʻi lia kutu ʻo na fakasoko ia gaoi ʻo kapela nei. Ti ko leia fifai ki ni ana moliga, ti ka kua ki potu ʻoku la. Ti ko moliga na kau aga ʻo fakasoko, na Fai mai au ko le kekeʻaga lenei, kekeʻaga e tio koe e tuʻu mai mei muʻa o patele. Ei. Saulo koe. Falake ki le neʻa lautosi. Selake ko moliga ana. Moli ia tuʻulaga leia e tio koe e tuʻu mai o fatata, ko tuʻulaga foki na fai e au. Falake ki leia le atu setasio nei e tio koe e piki la. Ko moliga fuli ana a lena tagata. Fakasoko e au lenei. Na fua loa lau aga leia o teuteuʻi Sosefo anei au gaoiʻaga la mei setasio ki kekeʻaga o patele felaki ti mo le lautosiʻaga? Io, talie ko leia a fai o le gaoi lenei la na fai la stonaki la. Ko ia leia na fesenaki loa na fua loa ai leia fai o gaoi. Fefeʻaki Sosefo mo le anoʻaga leia mo fakasoko lau gaoi la? Tafito mo ka teuteu tā koe se koga e tonu ke aga mo koe o paki a paki la ki se pepa, pe fai fakaʻagatonu faʻi koe ki potuʻi laʻakau la? E ai, ko laku fai aku se fai loa se pepa, ke paki o se paki. Talie ko na loa nei se koga fai ki se paki la, talie senake ka aga fai koe o soko fai paki la ia e saʻele loa lou fakakaukau. Ko ia leia tiko ka koe foki a ku maʻua e au a fai o neʻa la ki sima. E tatau faʻi Sosefo ki te koe a gaoi e koe o le sima, felaʻaki ti mo le laʻakau ti mo le papa? Ei, talie ko gaoi fuli e kamata atu la mei papa. Ka ko leia fai ko fai maʻu la ti ku kaku mai loa ki sima. O fano foki ki fasiga neʻa. E matala Sosefo le se gato fua ki le kapela lenei o Famili Tapu i Aue nei, e tuʻu ai au gaoiʻaga, e i ai faʻi foki mo iki atu kapela i Kaletonia nei, ti mo iki gāneʻa e na fai ai au gaoi, mo fai kekeʻaga fakasamai. E lasi i Numea nei, talie na kalo e ʻuluaki kapela na fai au setasio ki ai, ko le 2006 la, ko kapela mei Moto. Ti e i ai nei foki mo tasi gaoi na fai fakamuli e au i Malia la, ko le atu setasio i ai. Na fai o 2016 la. Mo gaoi loa i, na ʻoki loa lenei gaoi la. Ti na tou ono fai gaoi i Antu, i le ko le liu ia aku mei Futuna. A leia temi na kau ano ki Sigave la. Fefeʻaki loa ti mo au gaoiʻaga Sosefo na ke aga fai ki Futuna mo ʻUvea? Io, i muʻa avatu ki ʻUvea mo Futuna. Senake muʻa na ʻoki fai a Moto la, ti muʻa a le ʻave o tasi setasio ki motu i tai, ko Chuuk. E nofo e Patele Lomano. Ko setasio e lua mo tapenakulo. Ti ʻoki lena gaoi la ti ano ki Falani, ti au au toe ano atu loa ki Futuna, o fai ana gaoi Futuna. Gaoiʻaga na kau ano atu fai Futuna, ko gaoiʻaga i Vele, mo gaoiʻaga i Vaisei, i lenei funu talu muli ai la. Kae na i ai a gaoi e lua, ko gaoi la Patele la Faelie, ko le fale i Tuisausau, mo le ia fale fono i ʻUvea na toe ato, lena tuʻu i Malaefoʻou la. Tena ko gaoi ana Patele, ti ko gaoi i ono ko gaoi e ia o potu fakaʻaliki la, ko latou na telefoni mai, ono atu au fai lena gaoi. Fefeʻaki Sosefo le anoʻaga mo fakasoko leia o lau gaoi la? E fai e koe la ko lau moliga, pe e i ai mo lona totogi? E senake loa ko nei loa a taʻu kole ia ko kilisitiano tatou la e au o kole mai la. E i ai lona fakaʻaoga, ka se fakaʻaoga loa ia lau ki leia fakatusa ki lona totogi la. Senake ko le fai koga e maʻua e lena kāiga, pe fia fakaano ki fafalalia maʻua ia la. A fakaano e au nei gaoi nei e neʻa. Talie ka ko e gato loa ko gaoi a Patele, e kole mai se Patele, pe ko se gaoi e kole mai e se fakaʻaliki. E loa ua fai ana gaoi la fai noa e au. Ka ko leia moliga ma se tagata tatou tasi feneʻeki la. E maʻua ke aga e fakaʻaoga au ka se fakaʻaoga loa ia ke tuku pau loa. Pe leia fai totogi ala ai o maʻoki leia o gaoi la. Ko le ā loa Sosefo lau fakaʻamu o ʻuiga ti mo le soko atu gaoi lenei ke au gaoi fai, tafito ki temi ka ʻau? Io, ko fakaʻamu fai nofo mo au ke i ai se tasi po se fanau ke mafi i lona soko atu. Talie mai ku tio malie fai ko lenei, ti mo kola, a lenei tuʻuga nei e fakasoko e au la, pe i ai se kasi toe mafi i lona fakasoko atu. Pe ka kua tu la ku se maʻu se tasi. Ko na fai fakaʻamu leia tuku atu au, talie e tupu loa leia Ka kua se maʻua a se tasi ke fakasoko i neʻa la, ko leia koga leia pe masa tau na la nei. Kua kaku loa leia na tio ki paʻaga la. Kae ko koga leia ka tuta e fakakaukau ki se tena. Fakamālō atu Sosefo. Lenā kāiga katoa e mamata mai le afiafi la, neʻa anoʻaga mo le afalogo na fakasoko mai ki le potu o le tufuga lenei ko Sosefo Kavaʻuvea. Kua tuku atu e Sosefo i le aso nei, mailoga leia e fia fai sana tanoʻa po sana kumete, fakaʻau mai kiate ia na mālie Sosefo e gaʻoi faʻi o mulimuli ki le alofa. Fakafetaʻi ki siʻi gaue kumi logo taulekaleka a Soana Tufele pea mo Kaio Tui, o ʻuhiga pea mo te gaue fakatufuga a te tamai ʻaeni ko Sosefo Kavaʻuvea mai Ono e maʻuli ia i Paitai, Niu Kaletonia. Pea kia koutou ko te ʻu famili ʻUvea mo Futuna e mamata mai mai Niu Kaletonia, mālō ia te ʻaluʻaga o te kātaki. Pea ʻo hage ko taku tuku atu i te kamata kāiga, i te Feliaono ʻaeni e tou mamata ai leva ki te talanoa e fai mai mai Futuna e Apolosio Titilaiki, neʻe fakafelaveʻi palalau ia ki te tamai ʻaeni ko Savelio Tanifa mai Vaisei, i te palokia ʻaeni ko Sigave, o ʻuhiga pea mo he talanoa ki te agaʻifenua. Koutou mamata mai. Kāiga e mamata mai i le aso nei, fakaʻapaʻapa atu, mālō la koutou kātaki. E foʻou atu kāiga lenei ia le nofoʻaga atu lenei kua sa atu kia koutou i televisio i le aso nei, ti e maʻoki. Kae fakamanatu atu, e koi tou nofo e fai i le motu lenei o tatou e Futuna nei. Kae kua faiga mālie ke avatu anei a fakafelavei a tatou i le emisio lenei o Talanoa, i lenei ia le fale o tatou kua tuʻu i le ava i Futuna nei, fakafaigaofie ai foki kāiga ki leia a le faigaʻi o le fakafelavei ti mo latou ko le kakai o Futuna nei. Ko le soko atu leia o le masau kāiga ka tou laku pati ki ai i lenei le aso la, ka tou masau tafito o ʻuiga ti mo nei a neʻa fakafenua o tatou, o aga la pe le potu o leia o le fakanofonofo o le fakatauasu, soko atu ki ai mo leia le tounaki ki fafo i le potu leia o le katoaga, ti mo tuku manatu o ʻuiga ti mo fasiga teka o le temi, fasiga taʻofi o le kau matua, kaku mai ai mo lenei temi foʻou, a leia e faiga mālie ke tou masau ki ai i le aso nei, mo le potu matuʻa lenei o Savelio Tanifa. Savelio, mālō faʻi a lou maʻuli ti mo lau kātaki, mo lau tali fakafimālie mai foki a le fakaafe lenei aʻaku. Io, mālō Apolo, a le maʻuli faʻi o ou felaʻaki ai ki ou fitaina, mo le toe maʻua faʻi foki o lenei vasa foʻou. E ke logo mai faʻi Savelio ki leia lakuʻaga o vetevete ake kia latou i kāiga, anei ia fasiga koga ka tā laku pati ki ai. ʻUluaki ki lenei a le fale tatou, fale fakafenua, o le fale tauasu, e maʻopo fuli ki ai ia tagata, tau faʻi mei leia palokia, ki lenei palokia o tāua e Sigave nei. E i ai la sau maʻu Savelio, ki leia le fakanofonofo leia o le fale tauasu, mo ona fasiga neʻa la naunau, e tou aga o fai, pe tou tio, ki lona fakasoko leia, i lenei a le fale o tatou la, aga la pe lona fakanofonofo. Mālō Apolo. I muʻa o le fakatalitali atu ki le fakalavelave kua ke tuku mai i le pogipogi nei ki potu lenei o ʻoku, tuku muʻa ke fai ake se fakaʻapaʻapa ki le malama katoa e mafai ke mamata mai i le televisio. Ko ia loa kāiga katoa, i muʻa o le fakatalitali ake ki le fia iloilo lenei kua kaku mai mo Apolo, e fia tuku atu faʻi muʻa a la fakaʻapaʻapa e mafai ke tusa mo le maʻuli fakafenua o ʻUvea mo Futuna. Felaʻaki a la fakaʻapaʻapa e mafai ke tuku atu ki le vaega o le lotu. A fakaʻapaʻapa la e mafai ke tō atu i le fale televisio lenei ki le vaega o le puleʻaga. E toe fai atu a fakaʻapaʻapa na ki koutou fuli ko kāiga e mafai ke mamata mai i le televisio mo kolekole fakatomuʻa atu. Na pau loa faʻi e i ai se kupu e tō sala i le felogoi a māua mo Apolo, kotou fakafimālie ki ai, tuku ke ano mo le aso nei. Ko le anoʻaga loa Apolo o le koga kua ke fia iloilo mai ki ai, ki le fakanofonofo pe ko le agaaga maʻuli o le fale tauasu. Ko le fale tauasu mei muʻa i laku tio koi kau ikiiki, ki matuʻa na tauasu, ko matuʻa ʻatā e tauasu. E sanake ko matuʻa na, kua nofo latou la, kua feofi faʻi latou mo le temi ke mavae ai malama nei. Ko tauasu ana na kamata ai ia i le ola 4 i le Silalatea, o oki faʻi i le ola 7. Ko lona tupuʻaga tafito leia, leʻeki ni uila pe ko ni malama i lenā temi, ke fai ai ia tauasu ke loloa pe lenei a le temi. Ei. Ti ko le nofo leia i lenā temi la, i le kau matuʻa, e se tali ʻoki e latou ke ʻau ni tagata ʻavaga liliki, pe ko ni tamaliki uvo, o kau ki tauasu. Io. Ko lona anoʻaga leia tafito Apolo, e sana ke pati le kau matuʻa, ko le maʻuli leia o le fenua la, e fakalogo ki latou fuli ana. E tatau foʻi ki le maʻuli fakakelekele, ki le maʻuli puipui o ʻaliki, ki le maʻuli le malie mo le veli. Talie matala kiate koe i le temi muʻa, ko visi fuli e mafai ke soko i fakolo, pe ko Futuna nei, pe ko fea atu ā, pe ko ʻUvea, e fakaʻoki faʻi ki muʻa ʻekelesia. Ti ko lenā fakasoko ki leia fakaʻoki o visi ki muʻa ʻekelesia, e fanaki faʻi le kau matuʻa ki tagata liliki o le fakolo. Ko lenā lona tupuʻaga tafito. Ka kau soko atu loa ki le fakanofonofo leia o le fale tauasu. Matala ki tatou e i ai le koga e igoa e tatou ko le agai. Ko le agai, ko le nofoʻaga ia o ʻaliki ala o le fakolo. Nofo mei ai mo matuʻa. Nofo mei ai mo tagata fakaʻapaʻapaʻia. Ko tagata fakaʻapaʻapaʻia ana, i le maʻuli fakakolo la, ko tagata ʻau. E sana ke ko tagata na ʻau mei ni ʻiki palokia, pe ko tasi fakolo, o ʻavaga mai ki le fakolo. Ei. Ti ko tagata ana, ko tagata fakaʻapaʻapaʻia ia o le fakolo. E sana ke e nofo tuʻumaʻu, ka leʻe se ano fuli latou. E mulimuli faʻi ki olotou fetuʻu mo olotou matuʻa. Ei. Ko leia faʻi e matuʻa i latou, ti ko ia faʻi ka felogoi ki ai a ʻaliki ala o le fakolo, felaʻaki ai kia latou ala ko. Ka ko le kau matuʻa fuli lenā e nofo mei muʻa, pe ko tagata o le famili o ʻaliki, pe ko tagata na ʻau, ka ko tagata ana e fakatuʻotuʻo ki ai le faʻu leia o le maʻuli o le fakolo. Ko le nofo lenā ia i muʻa, ko lenā lona nofoʻaga o latou ana. Ko tauakava, ko le nofoʻaga ia o famili ala o ʻaliki e nofo atu i muʻa. Io. E leʻe se tali ʻoki e latou ke ʻau ni tagata pe pati e se kau i famili ʻaliki, ke ano o nofo mai mei ai. Ko lona tupuʻaga tafito leia, ko tagata ana e ano o le famili, e ano la ko neʻa fuli ka soko ki muʻa, ke fai ke malie. O tupu tali ko neʻa e fai ke fakafulumalie ai ki ʻaliki. Ti ka i ai ni neʻa e veli, e ʻau loa se tasi mei tafa o ʻau o fai mai se neʻa veli ki ʻaliki, e fulu veli, ti fakatupu ʻita foki ki latou famili. Ko ia leia e tonu ke ano ai latou o nofo tonu i tauakava. I gā neʻa fulifuli, ko famili ʻaliki faʻi e ano nofo mei tauakava tali e mafai ke apogipogi ko latou ala ku nofo atu i le agai. Lenā. Ti ko fetuʻu o tauasu o agaga pe fale tauasu masani, ko fenua ana, pe ko fenua ʻau, pe ko fenua seka e pati loa e tatou ko fenua seka, ko latou fuli e nofo i nā gā neʻa. Ko le gatoʻaga leia o tauakava e pati ko tauatapu la. Ko matala kiate koe ko fale leia o tauasu la, ko ena pou fā masani. Ti ko le nofoʻaga leia o gatoʻaga o tauakava la, ko nā pou e lua la, ko tagata la na ku ʻoki taukavega. Pe na sau, pe na ʻaliki, e ʻau faʻi ia i afiafi fuli o ano nofo i lenā gā neʻa. Ko lona ia nofoʻaga. Ko lona tupuʻaga tafito leia, ta ko tasi ia nofoʻaga fakaʻaliʻaliki lenā. Ka soko a se toʻotoʻoga mo kava, ko le toʻi kava fakaʻaliki, pe ko le toʻi kava fakasau, e ʻave tuʻumaʻu ki lenā nofoʻaga. Ko le fakamailoga ia, ko tasi ia tagata na taukavega. Kava toe tasi la. Kava toe tasi la. Tali ko tasi ia kava fakaʻaliki faʻi. Lenā. E fakafenaʻaki loa leia le agaga fakanofonofo leia o fale tauasu. Ko lenei loa temi la Apolo e mafai faʻi kau soko atu talie ko lou fia iloilo la kau aga ilo ia e loloto. E loto ke kaku ki koga fuli. Ko lenei loa temi la Apolo ka ku ke kaku loa ki se fale tauasu. Ti ku ke tio. Mo nei foki e toe ko sekola i lise, pe sekola i kolesio, ku nofo fuli i fale tauasu. Ti ku nofo foki latou la, ku se koi tokaga mai latou ki la na muʻamuʻa, pe ko latou la matuʻa, pe ko latou la tupuna. Ku ʻofa i latou nofo fakalaluvale saʻele. I lenā loa temi la. E kau pati ai loa, ko leia le tukutuku matuʻa leia na tonu ke fai. Tali ko le maʻoki leia e pati ko le fale sekola lasi lenā le fale tauasu. Ko le fale sekola ia o le agaʻi fenua. E tonu i lenā temi la, e ako ki latou e la e liliki, a le fakaʻapaʻapa. Uluaki fakaʻapaʻapa ki ʻaliki, fakaʻapaʻapa ki matuʻa, fakaʻapaʻapa kia latou e muʻamuʻa mai. E tonu ke ʻau latou la, ku iloʻia e latou lotoga nena. Kapau leʻe se iloʻia, ti ko matou loa la e pati ko matuʻa la, ke fakatonutonuʻia lenā koga. Ka sana ke loa i lenei temi la Apolo, ku se koi fakasoko lenā koga. E i ai le motu a ia, ku se koi pe ko matuʻa ku ʻi latou i masau, pe ku kaekae latou i masau, ka ko latou ala e tonu ke pati mai. E se ko lou nofoʻaga lena. Ano ki muli, ki tuʻa tauʻa, pe ke ano nofo ki leia. Fakafenaʻaga. E tonu ke fakatonutonu e le kau matuʻa, ke mafai ke iloʻi e latou ko i muli mai a le fakaʻapaʻapa leia e tonu ke fakasoko ki le nofo leia o le nofo fakafenua i fale tauaso. Ti na ko na maʻua la Savelio, ku se koi fakasoko loa ia e lenei kau matuʻa o lenei temi la? Ku se koi fakasoko ia, Apolo, e malie kau masau fakasako atu, talie ko au, e tauasu faʻi au mei Sanualio ki Tesepeli. E tio faʻi au ki neʻa fuli e soko, ti ko iki e temi e kau masau, ko iki e temi ku kau nofo fakalogo, talie sanake ku ano masau la ia, e masau atu tatou i lenei temi la, la matuʻa la ki latou ala ko i liliki la, e i ai faʻi mo latou a tonu e fai mai. Pe ku poto ake latou, pe ku se koi fia fai latou ki le agaʻi fenua la ke taʻofi ke maʻu, pe ko a fakakaukau ku nofo mo latou. Ko ia loa leia e mafai ke tio ai loa i le temi nei, kataka ke i ai loa le toega fakalaluvale lasi e naʻa i loto o le fale tauaso. Ka ko le fale tauaso, ko le fale fakaʻapaʻapa ia. Talie ko le fale o aliki. Ei, ti ko le tauaso. Ko le naʻa leia o le tanoʻa i fale tauaso. E maʻua ko le tagata e nofo i le tanoʻa, ti nofo mo tagata e lua i a ia a tanoʻa. Ko tagata na, i temi e nofo ai aliki la e se tonu ke mavae a se tasi mei ai. Ka mavae leia, pe ko leia e nofo i le tanoʻa, e au tasi fetogi tapono. E tapono tuʻumaʻu a tanoʻa. Ko le fakaʻapaʻapa ia ki aliki ala o le fenua. Felaʻaki ai pe ko le sau, ka e tapono tuʻumaʻu. E i ai la ia se fasiga nofo mo latou nei ko kau tama aliki e nofo i tauʻa la, mo le tanoʻa la, ia se fasiga nofo? E ai, ko leia faʻi le tagata ka nonofo ki tanoʻa la, ko le tagata masani. E masani a ia i nofo i tanoʻa, talie kapau ku kaku mai se fanoga ko se tasi aliki, e kalaga mai faʻi, sapena kava. Leʻe se toe tuʻu ake loa o ano o afa mai ni iki fenua. Ko latou faʻi ana ku nofo i ai la, ko latou ala ka aga fakasoko mai le totoʻoga la, talie ku iloʻi e latou a neʻa e tonu fakasoko. Ko lena tafito leia le fakanofonofo ʻuluaki la muʻa, ko na a fakanofonofo, mo sapena faʻi, na faʻi ake e kaku mai se fanoga aliki. E kaku mai fanoga aliki, fai ai faʻi totoʻoga ia ku nofo fenua ai i latou nofoʻaga. Ti ka feʻaki loa mo kapau loa e kaku mai la lena fanoga la, aliki la, ka ko latou faʻi tokotolu ana e nofo faʻi i tauʻa la. E mafai faʻi ke fakasoko totoʻoga la ia? Ko le totoʻoga leia o le kava la, e leʻese se mafai ke fakasoko mo ka leʻese se mapono tauʻa kava katoa. Ei, ko lona tupuʻaga tafito leia, talie ko lenei temi ku kaku faʻi foki o fakalaluvale, mavaʻavaʻa faʻi ia a le ona potu i fale. Ei, o tapono, ka ku pati mai ke fai le kava. E ai, e se ko le fakafutuna, e se ko le fakaagaʻi fenua la lena. Ko le agaʻi fenua, koi mapono fakamalie tauʻa kava katoa mo ona takai, mo le agai, tio fai le kava. Ei, ka leʻese soko na mo fai e fakalaluvale le kava kae na mavaʻavaʻa noa le fale tai. Ku sona maʻuiga e lena temi la ni pati temi e ki muʻa la, tapono le kava, na ulu mai fili loa. Malo Savelio. Ta soko atu Savelio ki le potu e faʻi lenei o le fale tauasu. Na ke pati mai foki i kamata i le fale tauasu e toe masasau ai foki ki neʻa fakafenua, ko a fasiga neʻa e lotou felogoi ki ai fakakolo, e fakapalokia. Ti ko na fasiga fai leia o le felogoi i ai la Savelio, e i ai sona fakaanoano, pe laku fuli faʻi ki loto? Ko le anoaga o le koga lenei ku ke fakalavelave ki ai Apolo, ko le koga maʻuiga. Talie sanake i lenei temi la ku fakalaluvale foki a felogoi ala. Ti ko e kapau e fai se fono, pe leia la tuku ia atu nei la nei, ko matuʻa faʻu fuli e nofo, e se fakalaluvale foki le masau mai a matuʻa. Ka masau le aliki, e fakatau tuʻumaʻu lana masau ki le tagata leia e fakapelepeleʻi fakolo. Pe fakaʻapaʻapaʻi ia, ko le tagata lena na ʻau ai ia mei tasi fakolo. Sanake ko le tagata lena, ko ia tuʻumaʻu e tali ki aliki. Ka au oki ia na koga i le fakaʻapaʻapaʻi ia, a fakatau o le maʻuli, mo tuku, masau fuli ala le aliki la e tuku fuli faʻi ki lena tagata. Ti ko le tagata lena ko ia loa e aga o vete i le loto fale, kia latou ko le kau matuʻa faʻu, felaʻaki kia latou ko le kakai fakalogo. Kapau kua tonu ke i ai ia ni felogoi e tonu ke fai o ʻuiga mo se koga e talagaʻi i loto o le fale tauaso, koga maʻuiga. E masau le aliki ti tuku ki le tagata lena, ti ko le tagata lena e tuku ia mai ki le kau matuʻa. Ti ko le kau matuʻa loa, e fakaoloolo o mulimuli faʻi ki olotou fetuʻu matuʻa. Ei, kapau ko masau ko se tokotolu, pe ko se tokofā, ka ku tio le kau matuʻa faʻu, ku Ku feʻauga le masau leia ki lenā koga. Ti ku pati mai faʻi le tasi matua. Pe ko ai tagata leia e fakaʻapaʻapa ia la. Amanaki au e fakaʻapaʻapa ki nofo a le tautaina aliki, ko le koga lenei na tou felogoi ki ai la ku lagi tau tatou ki ai. E se toe masau mai leia fuli e potu. E se masau tagata mei leia fuli e potu. Ti ko le nofo leia o le fale tauasu, e naʻa le fale tauasu la ko le fale ʻave logo ia o le fakolo. Ei. Sanake ko lenei aso kapau e tou ano ki fale tauasu, e masau tatou ki logo o le fenua o lenei aso. E fakamatala mai e la a logo pe na maʻua e latou, kae tafito lenei temi ku maʻuke ai a logo, taku fakalogologo i latio, tio i televisio, maʻuke la logo ku tuku mai. Tafito la mei tuʻa puleʻaga. Ei, e oki mai leia tuku mai o nā logo, ko logo fuli foki anā, ko le fetuilaki la ia e faifai i muʻa. E leʻese ko ni fetuilaki ia ke fakalalu vale. Ko tau ʻakava, e tapu oki loa latou masau mai ki muʻa. E fakaʻapaʻapa mai latou ta ko aliki ia la e nofo atu i muʻa la, ko aliki la o latou. E se masau mai latou ki muʻa. Kapau e i ai se matule mo felogoi la fua ki fetuʻu ki kau vakavaka la o tauasu la, ka ki tau ʻakava, e se masau latou. E. Ti ko le feʻaveʻaki lenā o logo, o oki loa lenā a aso ku oki mo ona logo. E masau loa i fale tauasu la, po ko le maʻuli leia o fakolo. E masauʻi mai a tuʻa uta, e masauʻi mai tuʻa tai, e masauʻi le fagai manu, e masauʻi le maʻuli o taki famili takitokotasi, e fakafenaʻaki. A leia o masau latou ki neʻa na tio ai ki e se malie. E tonu ke i ai a se fakatiotio uiga mo koga la leʻese malie. Ti oki, ti siki atu masauga la, ki neʻa la ka mafai ke fakasoko i le soko atu la. Ti oki, ti kaku faʻi ku oki a nā fuli a koga i le masauʻi, ti ku ano loa ki fakasuasua faʻi. Fakafenaʻaki i le fakamaʻu a le maʻuli leia o fale tauasu. Kae agaga la pe se fono, e fai le fono e masau aliki, tuku ki tagata fakaʻapaʻapa ia leia. Ka kua oki loa le fono ku oki fuli a neʻa e masau, ti pati mai loa le aliki leia e tausi ki kakai lenā e nofo i loto fale. E fakamalie ake kae tuku ake faʻi muʻa ki tuʻa fono. Ko le tuʻa fono la loa, ko lenā loa le kakai leia e nofo i le tau ʻakava mo latou fuli e nofo i kau vakavaka. E i ai tagata i latou, ko ʻiki faʻi foki e ia tagata fakaʻapaʻapa ia ta ko tagata ʻau. I lenā loa temi la, ko nā loa tagata la. E tusiʻi faʻi e latou se tasi i nā tagata la, pe ko ia leia e matuʻatuʻa i latou, ko ia leia ke toe fakatalitali mai ki leia tuku atu leia e le aliki tausi kakai leia fakolo. A tagata ʻau la faʻi. A tagata ʻau. Ka leʻese tusiʻi a tagata leia ona fenua. E ʻai. Ko lenei, kapau ku tusiʻi tali ku e mativa leia. Mativa tagata. Ei. Ei. Ka kili pati ke toe tusiʻi se tagata mo famili. E se toe masau se tagata mo famili. Ko leia faʻi famili la ia. Aliki a la e lua e nofo mei muʻa la. Ko nā faʻi masau ai a famili. Ko tagata la ka fakamasauʻi, ko tagata ia na ʻau mei tafa. Ei. O vake loa ki ai la Savelio la lona tupuʻaga. Ko lona tupuʻaga tafito leia, Sanake, ko le afa o le fakakaukau leia a le liliki la. Ei, talie, matala ka felogoi matuʻa, e i ai faʻi le faʻu matuʻa. Kae e nofo foki latou, e i ai a latou fakakaukau. E nofo mo latou, uiga mo koga la e felogoi ki ai. Ti ko lenā loa koga la, a leia e tupu ai loa, tuku mai e le aliki. Ei, tuku muʻa, kae tuku ake ki tuʻa fono. Na saga i ai se fakakaukau. Ti ko lenā loa tuʻa fono la, e se fakalalu vale. Ko lenā faʻi koga leia e kau pati atu ki ai. Ku i ai faʻi tagata ia. Ku i ai tagata ia. Ku oki le fakamailoga e latou, ku oki tusi, ka soko mai lenā koga la, ti ko ia ke aga fakatalitali a koga la, ka leʻese masau fakalalu vale. Ka ko e muli ki ai lenā lona fasiga fai la, ko e oki tio tuku mai ki tau ʻakava la. Ko e fai faʻi leia tuku mai ki tau ʻakava la. Io. Ka ku se ko e matala leia potu leia e nofo atu i le fakalogo la. Pe ko le tagata e se malie o latou manava ki le masau mai i le lauʻatea, pe leʻese matala ia ki neʻa la e masau ki ai la, a leia Sanake ku teitei tōtō i le temi nei. Ka ki le maʻuli leia o leia temi la, ko tagata anā e Sanake pati ko tagata fakaʻapaʻapa ia, ta ko tagata fai fenua malie ai foki. Anā tagata anā e na ʻau mei ʻiki la fakolo. Sanake ko latou anā, ku iloʻi faʻi ia e nā tagata, e ia ko tagata leia e poto ia e masau, ti e iloʻi e ia a le masau fakaʻapaʻapa, ko ia faʻi ka aga fakatalitali a koga fuli ka mafai ke tuku mai mei muʻa. E fakamālō atu Savelio ki le anoʻaga o le fai fakamatala. Kau amanaki faʻi Savelio, Ua uta atu faʻi muʻa le anoʻaga leia i leia a le taumasau ki lenei a le maʻuli faka-faletauasu, kae se puli kia latou ko le kāiga lona maʻoki, e maʻu ke ai fasiga naunau ala e tonu ke pati ki ai, kae logo foki sene feʻaki. Ko le soko atu la Savelio, o ʻuiga loa ti moli ia tā sopoko loa tuʻafafo. E fai loa tatou i Futuna nei, i leia tou maʻuli fakaagaʻifenua la, e i ai a le maʻuli faka-faletauasu, ti toe i ai loa mo tasi a koga maʻuiga e fai tuʻafafo, a leia loa ko le katoaga. Kau fakaʻamu muʻa Savelio talie laku logo atu la ko neʻa fuli ana e so fuli lau fakatasi. Ka soko a toʻotoʻoga fakafenua o lotatou agaʻifenua i Futuna nei. Ko leia le katoaga la Savelio, e lasi ai le masau foki ki katoaga la lona fasiga faifaitaki atu tatou lenei lakaga, ko i tuʻu foʻi e ki masani la, o lona maʻoki la. Ka kua i ai a gā fasiga neʻa e fakalikiliki, kua ka ano ke puli, pe kua aga tatou o fuli, e i ai la sa fakamatala ki ai? Apolo, ko le koga kua ke fia iloilo mai ki ai, e kau kole fakamolemole kia latou fuli ko ʻulumatuʻa, e mafai ke fakalogo mai i le televisio i le lakaga nei. Na saga i ai loa faʻi se kupu e tō sala kae kotou fakafimalie ki ai. Ka ki le anoʻaga Apolo o le koga kua ke fakalavelave mai ki ai, ki le katoaga. Ko le katoaga, ko kupu ana e lua e fakaʻaoga, a le katoaga mo le gasue. Ko le gasue, ko tasi faʻi ia katoaga. Ti kese loa leia le fakakatoaga e pati, ko katoaga kua kaku ai o kolo lau. Ei. Ko leia le katoaga leia ko gasue la, na se fai sona kava i muʻa fale. Ko le gasue faʻi ia, e ʻoki faʻi le kava i fale, ti vae le katoaga. Ko leia loa le katoaga e pati, ko katoaga kua kaku o kolo lau, kua siki kava foki. Ko lenā loa leia igoa ko le katoaga. Ko le katoaga i lona tānaki o le katoaga, e matala fakamalie ki tatou, ko le kalauniu leia a le ʻaliki, ko ia leia e vae ia katoaga. Ti so ko le ʻaliki tausi kakai, ko le ʻaliki faʻu la. I le nofo leia a famili o le ʻaliki faʻu, e soko ki le ʻaso kua sa teuteu ai ia ki le katoaga, e ʻau famili o ano tio ki le nofo o le ʻaliki. Tioʻi po fea le manu, ka ʻave ia ki lenā fakatasiʻaga. Kapau e tio latou ko le manu lenā e se tusa mo leia le nofo fakaʻaliki leia aʻana, ti pati latou ke tuku lenā le manu. ʻAumai leia manu la ke fai. O tupu ko le puipui tuʻumaʻu leia ta ko ia ke vae ia a le katoaga. Ti ko i lenā temi la i muʻa, ko le manu leia e fili ma le ʻaliki la, ko le manu la e nifo. E sana ke tausi e latou i leia temi la ke kaku manu la, ke kaku ki fakamisimisi ala e fai e le tagata leia e tuʻu ki ʻaluga o masau. Talie logo loa koe mei ai ki masau leia le tagata e pati ai ia. Mālō ki taupau o muʻa fale mo tuki o niu matuʻu. Ku se le tiale. Ka pati mai ai ia ku se le tiale, ti iloʻi ia ko nifo o le puaka leia le ʻaliki la ku matili. Ti kapau loa e fakaʻoki mai e ia, o pati mai, ku matule le siga la, ti iloʻi ia ko nifo loa o le puaka la, ku mamio ia i ona le fetuʻu. E se lava o pau ke tio ki lenā tau fasiga puaka, a leia ku nifo ti mamio i ona fetuʻu la. Ko tau tio la le kau matuʻa a fetuʻu. Ei, ka ko puaka ana, ko puaka ia na maʻuli i Futuna nei ai i leia le temi. Ku tio loa koe i lenei temi la. Kapau e ʻau foki le ʻaliki la ia mo sana puaka. Ku pipiko ona nifo. E ʻau leia fenua ka ʻau tānaki katoaga la o pati. Sosoʻaki ai ia o ʻave ki muli. Na e ʻaumai loa le fasele pe kau lau 3 kilo. Ma se seka, ke ʻaumai o ʻave ke vae ia le katoaga. Ka sese, Apolo, ka sese foki tiale. E fakaʻilo atu au ki tokoe, ko i toe fai lalo mo toega nei fuveli maʻuli fakafenua leia o tatou la. A le ʻaumai loa se puaka ke sosoʻaki loa a kalauniu a le ʻaliki faʻu, kae ʻaumai loa se puaka ke ʻave ki muʻa fakafenaʻaki. E se fai fenua la ki lona la mene, e fai ai ia la ki ona la nifo, tasi masauʻi mene la e. Ai, e masauʻi la nifo la. A leia e pati atu au ki tokoe. Ti ko katoaga o leia temi la. Lenei puaka la lasi feneʻeki Apolo. E kaku foki katoaga o kolo lau. Ko gā ʻuviki fua la e naʻe ki muʻa la. Tali ko ʻuviki e ia a fenua la e faʻu la mo ʻaliki la. Sana ke ko kapau ia se matuʻa mo famili. Ti e ʻau famili o ano tio ki nofo o le matuʻa. Ko fea lau manu ki le fakatasi. Ka fakaʻilo atu e le matuʻa la ka tio latou se tusa, pati tuku lenā. Kae ano latou o afa mai le manu, o ʻaumai ke fai ai lana kalauniu ki fakatasi. Ti ko kalauniu lenā temi la, e ʻamoʻamo faʻi. E leʻese ko ni neʻa loa e ke fetuʻu taleni motokā. Ko ia loa leia e tio e tatou i leia temi. E felaʻaki faʻi ʻuviki o katoaga la ia. Talie ko neʻa la e amo faʻi. O ʻave ki gā neʻa e fai ai fakatasi. Ti na leʻe ni katoaga ia e fakafakolo. Talie na fai mai nei fua na katoaga ki muli. I lenei temi la ku i ai a kapela mo ʻufaga o fakolo. Ka ki temi leia o agaaga pe Sigave nei. E fai faʻi a katoaga ki ʻUtutoki, pe ko Matatufu, ko le katoaga ia o Sagate Sosefo, o le ulufaga leia o palokia o Sigave. E fakafenaʻaki. E kaku foki o Kalalau ka felaʻaki faʻi. Talie ko neʻa ia e amo. Ti sakinake loa e Savelio i laku logo atu ki lau fakamatala mai la, ko leia le fakanoa, ko leia le tanaki leia o le katoaga la ia, e teiteiaga faʻi pe leia nofo leia mei loto fale la. Fakafenaʻaki. Tio koe, talie ko nofo leia o le, ko le maʻuli fakafenua la ia, e faifai vaʻe kakega faʻi. E se mafai foki e ia ki te au, koi maʻuli loʻoku tamana, ti pati loa ke ano o ʻaumai se fasele, o ʻave o tuku ki muʻa ko laʻaku ai e kalauniu. E ʻai. E tio faʻi muʻa au ki kalauniu o loku tamana. Kapau ko loku tamana la koi maʻuli, ti a fai au neʻa leia e malie la, ke ʻave ai ia ki muʻa. Ta ko lenā fuli ia le tanaki o katoaga la, ko fenua fuli ia la ku matutuʻa mo e kau i faʻu la, ko latou e nofo ki muʻa. Ti fakaoloolo felaʻaki mai ai. Kapau ko loʻou vaʻe kakega koi naʻa ia i muli, kataki e koe o ano tuku la au la ki muli, naʻa e ʻapogipogi faʻi ti ke sake mai. Ko laʻau leia e sakesake mamalie mai, pe ke kaku o ano ki muʻa, pe au faʻi e koe o gato i loto i leia. E fakafenaʻaki maʻuli leia o le fakafenua la, ti mo le fakaʻapaʻapa leia ki tukutuku o matuʻa. E i ai foki mo le tasi koga maʻuiga i naunau ala mo katou sopo ki fafo la, katoaga la toe i ai mo le māsau e toe fai foki ai. Ala o aga la pe kava la, ti i ai mo māsau fai ai ko le fakamisimisi, ko le ā le maʻuiga tafito o lenā koga la Savelio? E sanake ko le fakamisimisi, e fai tuʻumaʻu talie ko le fakavikiviki ai. Ko le fakavikiviki, faʻasiga fakavikiviki ai a le ʻaliki leia ku au fakasoko lenā a le koga la, ki ʻaliki ia la mo kakai o lenā fakolo. Ko māsau matuʻa, ka ko māsau la e fakavikiviki ki latou, mo fakamālō ki leia lotou pakia, o teuteuʻi mai lolotoga pe ko le fetuʻu katoa, a magiti, ko manu, ko koloa fakafafine, koloa fakatagata, ko neʻa fuli e naʻa i loto o le malaʻe. E tonu ke au lenā tagata la, e au la e poto i lona māsau. Ke iloʻi ia talie. Kapau foki e au se tagata ai Apolo, e se poto i lenā māsau. Sanake ka au ai ia la ko se katoaga e lasi, ka au ai ia toe fakaikiiki ʻoki mai katoaga la, o tupu la ko leia teʻiki o māsau la ka fai ia. Ko tagata leia e pati e ano ki loto la, ko tagata e māau, ti ko tagata ia ku aga iloʻi ia naunau fuli. Talie ko neʻa fuli ia la o le maʻuli fakafenua o tatou e ʻave o tuku ki malaʻe la, e i ai ona kupu matuʻa. Mei le futi leu o ano ki le fala, ano ki le tolo, o ano ki le tapaka, o ano ki moeʻaga, ko fuataga, ko neʻa fuli e teuʻaki lenā le aso la. E i ai ona kupu fakafutuna, ko kupu matuʻa. Ti ko kupu anā, e fakaʻaoga ia la ko fakavikiviki, e logo mai ʻaliki mo tagata o lenā fakolo mo ona fafine, e māuʻa i le tagata. Mālō. E fakamālō latou ki te ia, ta ku ʻoku fuli loa mo oveovega fuli o lotou katoaga, i lana aga o tuku mai ki le lauate. Ko lenā lona anoa. Mālō Savelio. Kau ʻamanaki Savelio kua tautaufenua faʻi le anoaga leia o le mamāsau lenei a tāua ki nei a koga fakafenua. Ko le soko atu la Savelio, i laku tio atu ki leia lau aga o tuku mai nei fakatalitali la e sakinake ke mamae. E i ai se tuʻania maʻau ki nei a fasiga neʻa la, ti kau aga faʻi o fakamanatu atu ki te koe ti mo le kāiga e mamata mai. Ku teitei aga faʻi ke visi la faʻi foki na saga e felaʻaki la faʻi, ko le temi la. Mālō Apolo. ʻAmanaki au ku lagi ko le fakaʻokiʻoki lenei o le fia iloilo lenei na ke kaku mai mo ia mo fetaina. Ti kapau e ke pati, e ke tio e pe kau tuʻania e io. E kau fakamaʻoki atu ki lenei lau tio lenei ku ke mamata ki ai le pogipogi nei. E kau tuʻania Apolo. Talie e ke tio ki le fakafenua lenei o tatou, leʻese ona fale sekola e tuʻu i se gane. Ko le temi lenei ku pati ke sekolaʻi, sekolaʻi e toe ki le maʻuli fakafenua. Ko leia temi la o agaaga pe lenei tagata e māsau atu la, na sekola faʻi ia le fale fakatasi leia o fenua. E tio loku mata, taʻofi e loku fakakaukau, ti kau aga iloʻi ia ko neʻa nei, e tonu ke maʻuliʻi e au ʻapogipogi. Ti tonu ke aga au o tuku ki aku fānau mo aku mokopuna. Ka ki lenei loa temi la, Apolo, ku pati ke ʻave o ako. o ako i le fale sekola. Io. E ako e koe i le fale sekola, ti fakatuʻu e koe i le pepa, ka kapau le se ʻaumai le toe la ke ʻave fakasoko neʻa leia e tou masau ki ai la. Ti ʻauai e tasi aso, o sufegi le pepa la ti tio ai ia, e felaʻaki loa le fai. Ka le se poto tuʻa tasi ʻoki ai i lona fakasoko. Ko lenā le neʻa leia e kau tuʻania ai ki ai. Talie ko le neʻa lenei ko le akoʻi o le fakafenua la. E maʻoki leia lea e pati ke akoʻi mei le fale sekola. Ke tukutuku i ai. Ka e tonu ke ʻau le toe la, o fāfā tonu ki le neʻa leia e sekola ia ki ai la. Ke ʻiloʻi e ia pe fefeʻaki lona fai. Ko lenei temi la, e i ai loku gā meomeo ki matou anei ko matuʻa. Io. E pati ko matuʻa. Talie ko matou la na tonu ke masau i aso fuli, o tukutuku ki latou ko i liliki, a le anoʻaga leia o koga fuli anei na tā masau ki ai. Tatou fakailoilo maʻu. Ke fakailoilo maʻu i temi fuli, fakatonutonu i temi fuli, e fakafelaʻaki le fai o toʻotoʻoga fakafenua, e fakafelaʻaki le fai o kava o le sau, kava o ʻaliki, e fakafelaʻaki le koga fuli, e tonu ke fakailoilo faʻi i temi fuli. Talie ko leia neʻa leia e pati tatou ki ai. E se tosi ia a agaʻifenua tatou i se gā neʻa. Ko leia le temi la, na tukutuku gutu faʻi. Ka ko le tukutuku gutu lenā, e se mafai foki le tatau taʻofi leia e au la, mo taʻofi leia e koe. E mafai ke nofo tokolua tāua i se loto fale tauasu e tasi, ti ʻapogipogi, ku visi tāua o tupu talie ko le neʻa leia na se tatau a tāua taʻofi ki ai. Ka ko le neʻa faʻi tasi. Ko lenā le koga leia e kau meomeo ai ki koga matuʻa leia, e tonu ke aga o tukutuku a koga la, e tonu ke tukutuku, ti ke tukutuku i le maʻoki, ti ke ʻiloʻi e tau tupu ki muli, a koga fuli e tonu ke fakaʻapaʻapa ia, koga fuli e tonu ke fakasoko, mo fakasoko la koga fakafenua la. Ti ko talie kaku ki fale tauasu. Ka ku soko mai ku ʻosi fanoga ʻaliki, a fā mai mo ʻosi tasi ke ʻau o fai kava. Le se tonu ia fakafenaʻaki. Io. E tonu ko fenua la ku nofo i loto la, e poto latou i fai o toʻotoʻoga. Ka se mafai ke ʻaumai ni kilisitiano le se poto latou i fai o toʻotoʻoga, ta ko neʻa fakapunamaʻuli. E kaku mai se fanoga ʻaliki ti tonu ke fai toʻotoʻoga. Ti le se toe anoa fā mai ni iki. E fakasoko e latou a lenā koga. Ko le koga tafito loa lenā Apolo leia e sanake ke tio e kau teitei mamae i le temi nei. Talie kau aga ʻiloʻi ko koga fuli anei e tā masau ki ai, matala ka tuʻu o talu ai. Ka ki leia loa lona fakasoko i leia maʻokiʻoki o le maʻuli fakafenua la, e anoano loa ia la ke puli. Ko lenei tau tupu lenei ku ke tio faʻi ki fakaauau o le ʻapi o tou fenua, e ʻau faʻi lavaki. Ko latou ala lenei e fetuku ki tai la, ko latou ala na tonu ke soko ia lenei maʻuli e tā masau ki ai la, ka i ai loa toega māvaʻa lasi kana. Ka fakamulimuli fenua lenei o tatou kana ala ko matuʻa ata, pe ko ai loa ka tuku ki latou toe soko atu leia o le maʻuli fakafenua. Ko lenā Apolo sa aku tukutuku muli atu ki le koga lenei e tā felogoʻi ki ai, e ke tio e kau sene, ke kau teitei mata mamae, talie kau aga ʻiloʻi, e pupuli loa anei matuʻa, ka le lai ni iki loa ke soko ia atu maʻuli leia o tatou. Fakamālō atu Savelio, i le anoʻaga o le tukutuku fakaʻokiʻoki mai anei e fasiga tokoi foki maʻau o ʻuiga ti mo le koga lenei. Kae fakamālie mai Savelio, kau toe fia fakaʻokiʻoki mālie atu fua koga lenei. Ti ki le agaʻifenua la lenei o tatou la e Savelio, i lau tio atu la loa e mafai ke tou aga o soko, pe ko le koga lenei a tatou la e mafai ke fanofano ti faʻi ti puli. Ko le koga lenei Apolo ke fakalavelave mai ki ai leia e kau nofo ai mo le tuʻania lasi. Talie ke aga ʻiloʻi, ko le maʻuli leia o tatou la, ko tou fakafenua la muʻa, ko le sau mo ʻaliki, ko makeke e lua e nofo mo latou. Ko le lotou kele, mo le lotou kakai. Ko makeke anā e lua. E felaʻaki mo le maʻuli o le ʻaliki o fakolo. E fakalogo le makeke o le ʻaliki o fakolo ki lona kele mo lana kakai. Kapau loa e ko lenei le laku o le malama o ʻave ki tuʻa puleʻaga, kae fakamulimuli ake ku nofo ko le ʻaliki tokotasi. Feʻaki loa se fakafenua ʻapogipogi. E puli noa le fakafenua la. E io e maʻoki e na faʻi igoa o ʻaliki la e talie mate le tagata kae na maʻuli faʻi le laumālie o le ʻaliki. Ka kitea ai loa ko ai leia ka toe soko ia atu. Ko lenā le koga tafito leia Apolo. E kau pati atu ki te koe kau nofo mo tuʻania lasi. Pe ko ʻapogipogi ko ai loa ka soko ia a lenei le maʻuli fuli malie e tou nofo mo ia e pati ko tou maʻuli fakafenua. Kau ʻamanaki kāiga ko lenā a le anoʻaga mo le katoa atu Ko se temi fakatasi leia mo tatou i le emisio lenei o le Talanoa ki le aso nei mo lenei a le tamana pe tupuna a Savelio Tanifa. Kae ko lona gatoʻaga atu lena kāiga o se temi lakulaku pati leia o tatou mo ia. E fakamālō atu kia koutou kāiga i le anoʻaga o le muliʻi mai o le temi felavei leia o tatou ki le aso nei mo lenei matuʻa Savelio Tanifa. Kāiga koutou toe felavei mai ki se tasi atu Talanoa ki aso ka tuʻu mai. Apolosio Titilaiki, mālō pe siʻi faigaʻi mai o te gāue a Talanoa mai Futuna, o feia pe ki siʻi fai fakamatala mālie e te tamai ʻaeni ko Savelio Tanifa mai Vaisei. I te moʻi temi leva ʻaeni kāiga e tuku atu ai leva e Talanoa ia te meʻe fakatahi a te palokia ʻaeni ko Alo neʻe fakahoko i te ʻaho 13 o Sulio o te taʻu pe ʻaeni 2018. Nous poursuivons avec la danse collective de la paroisse de Alo qui s'est déroulée le 13 juillet de cette année 2018. Regardez. Pea nei ko te ʻaho 14 o Sulio kāiga neʻe fai ai ia te meʻe fakatahi ʻaeni a Alo. Tauhi ʻofa kia Kalepo Nau mai Ono kua puli atu mo tatou i ʻaeni malama, ko he pou o te hisitolia o Futuna. E tou manatuʻi fakatahi leva ʻana gāue fakafenua ki Futuna, neʻe taʻofi fakamatala ki ai ia totatou pilo Talalogo i te taʻu 2001. Dans les archives de Manatuʻi pour Talanoa, un hommage a été rendu à monsieur Kalepo Nau, originaire de Ono, une des figures majeures de l'histoire de Futuna, de sa vie politique à sa vie coutumière. Kalepo Nau a contribué au développement de son île natale. Regardez. Merci aussi de me permettre de, E fakamālō lasi atu i fakataga mai ke fai atu saku fakaʻapaʻapa kese mo le folau katoa, o ʻuiga mo le puli atu o se tasi na nofo i tulaga fakafenua maʻuiga i le puleʻaga o Alo nei. E kau toe logoʻi mo fia vaevae fakatasi le mamae ko tou nofo ai mo le famili katoa o Kalepo Nau. Dans cette chefferie, il y a quelques années. Et nous avons donc, pour lui et pour sa famille, pour tous ceux qui l'ont connu, bien sûr, un sentiment de tristesse que nous voulons exprimer devant vous. Na tupu Kalepo Nau i le aso 5 o Sanualio 1936, ti kua puli atu i le vaevae alagi i lona fetuʻu ka 75. Na mate Kalepo i fale masaki o Kaleveleve, na tuku ai vasaʻa lua, talie na maʻua i le masaki faigataʻa ko le sela. Tamana o ni fanau e tokavalu, ko se tagata faʻa, na tuku katoa lona makeke ki le faʻu o lona fenua, tafito ake lona fakolo ko Ono na avaga ai mo Ana Malia mei le famili Masei. Tagata na aga mo le kakai, na tuʻu ʻaluga i le politike, le agaʻi fenua, a koloa mo tou maʻuiga fakafenua. ʻUluaki kaufono mei Alo latou ʻaia na aga o faʻu le ʻuluaki kaufono o le telituale o le 1962. Pilo mei ai i le 67, o filifili ke nofo la o kau ki le faʻu o lona puleʻaga fakafenua. Na fakanofo ko le aliki sau o Alo i le aso 20 o Sanualio 1977. Ko ia na olo atu kia Patita Savea. Lau ki le fetuʻu katoa a lona agai fakasau, kae na tuʻa tolu mo fualoa a lana nofo mo le kasoa, aliki faʻu ko le Tui ʻAsoa. Ko lona temi Tui ʻAsoa na faigamālie a le fakatuʻu o le Kolesio o Sisia. Ko se tasi na mamaluʻia mo fakaʻapaʻapaʻi, talie na poto i le māsau, o fia fakalogoʻia mo afa lana manatu o le kakai. Tagata o fai fakamatala, na gaʻoi tafito ki le sakili o ona ʻauʻaga, mo le katoa o le isitolia o lona kakai. Na tokoi lasi Kalepo Nau ki le fakatuʻu tosi o le talatuku o Futuna, le māsau fakafutuna, mo koloa fakaʻāfea o le fenua. Ko lona poto fai fakamatala, na leʻai se mafai ke fakalaka ia Kalepo Nau a se folau afa logo mei tai. Kua puli atu Kalepo Nau mo ona mālilie, mo lona ʻatamai, kae manatuʻi ia le tokaʻapi. Kua puli atu se tasi o pou matagi o le isitolia o Futuna, tagata na ʻiloʻilo feʻauga ki le talatuku, mo sosa ki le kaʻau o le mamalu fakafenua, a koloa, ti mo maʻuiga fakafenua o Futuna. E tou fakatahi leva i te moʻi temi ʻaeni kāiga pea mo siʻi Soana Tufele ke ina vaevae mai ia te ʻu fakatuʻutuʻu ia o totatou fakaʻosi vāhaʻa. Soana Tufele, mālō pe siʻau kātaki mo tou fakalogo atu. Io foki, mālō Kasoagali siʻau ia kātaki mo te maʻu mālōlō pe i te ʻaho nei. Kia koutou kāiga e haga mai te afiafi, mālō takotou kātaki. Ki he ʻu logo fakanono ki te fakaʻosi vāhaʻa ʻaeni, e tou kamata pe muʻa i te afiafi ʻaeni, ʻaeni foki kua fakatahitahi ai nātou fuli ko te ʻu fānau tupulaga mo finemui o ʻUvea nei kātoa i Kafika, hoko atu ai pe i te ʻaluʻaga pea mo te fakamaʻuhiga o te ʻu koloa fakafenua tukuholo o tatou motu. Ko foʻi meʻa ʻaenā e fā ka fili faiva i te afiafi ʻaeni, pea mahino mai te poto pātele Soane Malivao, e sivi anai ia te ʻu foʻi meʻa ʻaia. O ʻuhiga ia kāiga pea mo te ʻu hola o te vakalele. E mahino mai e hoki tau mai anai te vakalele ki ʻUvea nei i te hola hiwa vai lua pōʻuli, mavae ʻUvea nei i te 1 totonu, pea hoki tau leva ki Kaletonia i te hola 1 mafoata. E ava atu anai te fua i te hola 8 ʻosi kuata, pea māpunu pe anai i te hola 10 totonu. Ko te Monite te vāhaʻa ni ka haʻu kāiga e lia atu ai leva ia te ʻu mota gāue o feia pē ki te mota hala mo gāue tatau pē i ʻUvea nei pea mo Futuna. Ko te Felianima o te vāhaʻa ni ka haʻu kāiga kua mahino tatau pē kia koutou e tau mai ai leva ki ʻUvea nei ia te vaka tulisi ʻaeni Ponant. Kia koutou ko le kāiga gagaʻe o Futuna e fakamanatuʻi atu e lia atu loa koutou letelete o kamata atu i le Felia 4 o le vāsaʻa ka ʻau, ti mo le Felia 5 o tatau fai ʻAlo ti mo Sigave. Ti o ʻuiga ti mo le aso e tau atu ai a le vaka tulisi lenei Ponant e matala mai e tau atu loa ki Futuna i le Felia 4 aso ka 16. Lia atu mo mota o latou kua fānau i le Felia 2, ti o ʻuiga loa ti mo le émission lenei Filifaiva, a lenei na koutou mamata ai ki le kake niu a Ipolito napō, e mafai ke koutou toe mamata mai ki lona toe tuku atu i le Aso Tapu i le temi o le fetapa totonu. Lenā kāiga katoa mamata mai ti mo le potu o Kasoagali, ʻaeni logo e tusa ti mo le fakaʻoki vāsaʻa lenei, toe fakafelaʻaki ti mo le vāsaʻa ka ʻau. Soana Tufele, mālō i tau kātaki mo te vaevae logo ki siʻi kāiga e mamata mai. E tou tuku fakamuli mai ia leva kāiga ki te māholo, e vaevae atu ai leva e talanoa ia he hiva kia Malia Fineʻaliki, neʻe faʻufaʻu tonu ia e te Alofi ʻUta. Momoli atu ai pē ia te ʻofa ake lahi ki siʻi koutou ko te kāiga katoa pē e mamata mai i he faʻahi pē o te mālama nei. Lala. Et c'est ainsi que s'achève Talanoa pour cette semaine. Merci pour votre fidélité à nos programmes qui restent toujours disponibles en replay sur Facebook, sur le site internet de Wallis et Futuna la Première et en intégralité sur notre chaîne YouTube. La semaine prochaine, vous retrouverez Ki Aliki Langikula. Excellente soirée à tous, d'avance un bon week-end. À bientôt. Kua ʻosi atu leva ia te Talanoa ki te vāhaʻa kātoa ʻaenī kāiga, fakamālō pē ki te ʻaluʻaga o te tuku mai o te falala ke fakatuʻutuʻu e vaevae atu. Fakamālō kia nātou neʻe tokoni mai ki te fakahoko o te gāue, ke manūʻia ia te afiafi, pea mo te fakaʻosi o te vāhaʻa kia koutou tatau. Manatuʻi ko te vāhaʻa ka hoko mai ke tou fakatahi pea mo Kiʻaliki Langikula, e mo tou tau ʻi nei pea mo ʻofa atu.